Dolpo. Tapos lang. Yes! Sa labas. Advantage! Bawal makulat advantage, ha? Oh, sorry. Boundary! Natin ang boundary, bawal sumulat. Lalabas. Oh, pwesto na! Yeah, ready na sila ron! Ready na, ready na. Ready na din. Sir Mike, baka mabasa mo yan. Hindi, memorize ko na yan. Hanggang 2 tao lang to eh. Ako, nasa ano ko ha, nasa kanto ko. Hanggang 2 tao lang.